ex Wyttenbachi vita Davidis Ruhnkeni. Doctrinae studiosi homines sunt cives duarum civitatum, popularis in qua quisque vivit, et litteratae, dispersae et diffusae per omnes populares civitates, quae tot quod sunt populi diversa abalis, sibique propria oration et lingua utentes. Litteratae civitatis una est communis lingua latina. Hanc linguam ita tenere, ut huius civitatis, quamis late patentis vinculum continuatur, ut omnes cives et intellegant et cum delectatione, animi affectu, doctrinae ac virtutis fructu, legant et audiant, non praeclara quaedam est facultas. Et hanc facultatem cum perfecte tenurit Ruhnkenius, non haec laus, quamis magnarum, ipsius laudum magna cessio haberi debet. Igitur cum a natura cerrimum ut saepe significavimus, pulcri decorique sensum nactus esset, eumque continua veterum lectione exerceret, neces erat ut ipse, siquid scriberet, veterum optimis simillimus esse coperet. Sed hac in causa nemo non est qui latine scribit, nemo non cupit ad veterum similitudinem accedere, ad qui eorum qui cupiunt, quam pauci hocas sequuntur, ni mirum sensus pulcri decorique, quamis acer, non satis per se ipse valet ad bene scribendi facultatem, oportet ut sit idem tener et mollis ad suscipiendam bonae latinitatis formam, idem tenax ac firmus ad eam retinendam, porro accedat oportet diligens et continua cum lectio tum scriptio. Et vero bene latine scribere duabus ut ipsum nomen significat constat partibus, latine scribendo et bene scribendo. Prioris haec est vis, ut oratio sit pura, sincera, emendata, nihil habeat sordium a recentiora evo, nihil alienum a consuetudine latina et grammatica ratione. Posterioris ut et argumentum de quo scribimus accurate cognitum perspectumque nobis sit, et pura illa sinceraque latina oratione explicetur opportune et accommodate, a triplex eloquentiae munus, id est perspicue ad docendum, suaviter ad delectandum, graviter ad commoendum. Utrumque et latine et bene scribere, ingenio et labore paritur, ita quidem ut in illo maiores in partes laboris, in hoc ingenii. In utroque qui excellerent paucissimi fuerunt, veluti ut hoc utar, summus ver et latinitatis scientia princeps, Ioannes Fredericus Gronovius, pure scripsit, bene non item, nam et perspicuitati et compositionis facilitati aliquantum dest, et vero plurimum suavitati, quae una omnium praecipua est dos. Muretus et Ernestus bene scripserunt, pure etiam in habitu et forma, ita tamen ut in singulis verbis ac dictionibus aliquid subinde sordium ad haerescret, quod in Mureto notavit Ruhnkenius, in Ernesto item notare potrat si hoc agre voluisset. Igitur docti homines plurimi tanta bene latine scribendi difficultata absterriti, studium suum ad solam materiae rerumque cognitionem retulerunt, eaque contenti ita scripserunt ut potuerunt. Neque dubium est qui in stili limaeque cura neglecta, hisce debito tempore ad lectionem collato, aliquanto doctiores in ipsa materia locupletioresque extiterint. Quo magis admirari debemus Ruhnkenium, qui et in rerum accurata cognitione et orationis egregia facultate, et huius quidem utraque parte, et latine et bene scribendo, ita valuit ut in principibus ad io harum laudum excelleret.
qui eius scripta legunt, homines etiam latine mediocriter et ad vulgarem modum docti, continuo capiuntur perspicuitate, facilitate, suavitate, sententiarum venustate et luminibus. Qui vero praeterea nari sunt bonae latinitatis, haud minus mirantur illa in omnibus verbis ac tota oratione puritatem, castitatem, sinceritatem, Germanu illum Romanae civitatis, atque urbanitatis, habitum et colorem, illam in lingua antiqua, nec nisi libris ac scriptis monumenti servata, haud secus atque in recentiore lingua, vitae hominumque quotidiano usu frequentata et culta, copiam ac solertiam, ex illa materia tanquanquera, egregiarum quorumcunque cogitationum venustissimas imagines effingentem. Quae laus, quamvis mirabilis, mirabilior etiam videbitur, si reputemus, quantis in latinae linguae angustis, tanta copia et ubertas orationis extiterit. Ruhnkenius in judicio ac scientia puritatis, incredibile studium ponebat, singula verba et compositionem ad usum optimae aetatis exigebat. Huc referebat et annotabat, quidquid vel ipse legendis auctoribus animadverteret, vel a recentioribus hominibus doctis, cum in commentaris ad veteres auctores, tum in peculiaribus de latinitate libris, quale sunt vossi, Scioppi, Kellari, aliorum quorum omnium scripta inventaque per tracta abebat, et quotidiano usu conterebat, animadversum deprenderet. Et in verborum dictionumque usu ac de electuo non facile ad Senecae aetatem descendebat. Memini me subinda beo interconfabulandum dissentire, non adio ex animi sententia et serio, quam discendi causa, uteum lacessens longiores eius de hoc argumento sermones licerem. Cum dicrem latine scribendi facultatem nobis constare non posse, nisi multa e Senecae et posteriore etiam aetate assumamus, quaedam adio ipsi noa fingamus, vel ad Latinae linguae analogiam, vel ad Graecae consuetudinem, eiusque partim sententiae auctorem laudarem muretum, in epistula libri primi 36, et egregia illa disputatione variarum lectionum libri 15 prima. Ipsa affirmabat idem quod postea ad hunc mureti locum et in praefatione ad eius opera scripsit. Muretum ipsum contra factitas, sibi illum locum tanquam refugium parase, quos et ueretur siquid sibi aliquando scribenti minus probum excidisset. Ex optima nobis aetate satis superesse monumentorum, unde nullius non rei cogitationisque significandae dictionem auctoritatemque repetamus. Recte etiam judicabat Latinae linguae haud exiguam partem ad huc ignoratam, e glossaris antiquis bibliothecae lugdunobatae restitui posse. Quod abeo judicium proditum in praefatione ad Apuleium, censor Gottingensis, cum non satiscaperet, ignorantiam suam cavillatione dissimulavit. Sed hacte restature non est huius loci, et sum cuique et nobis nostrum relinquimus judicium. Illud omnes confiteri oportet, Ruhnkeni quitam severo censu civitatem purgasset, et ad verborum paucitatem redegisset, seque ipse tam arctis latinitatis finibus circumscripsisset, et tamen multa scripserit, et pure beneque scribendi officio ita satisfecerit, ut omnes recentiores hac laude superavorit, huius igitur hominis scientiam, solertiam, facultatem, singularem et ferre incredibilem fuisse. Neque vero suae orationis habitum et structuram, ad veterum unius alicuius exemplum dedita opera conformavit.
cum ipsius natura, tum optimicuiusque Latinororum Graecorumque lectione effectum est, ut propriam quandam orationis formam contraferet, per lucido et sine salebris labenti flumini similimam, qua intervim copiam pulcritudinem, gravitatem maestatemque Ciceronis, et facilitatem lenitatem nativamque et simplicem venustatem nepotis quasi medium teneret, et ipse quod initio diximus immunis a sui saeculi labe integer castusque a prisci sanitate aevi prodis videretur. Et dubitamus ad hoc intelligentiae doctrinae criticae facultatis eloquentiae ceterarumque laudum aestimatione facta eum omnium arenatis litteris aetatum principem censere quitam multa tamque egregia ediderit scripta quorum unum quodque per se satisvaleat ad scriptorem immortalitati commendandum, qui et in latinis litteris latinarum et in graecis graecarum principibus par extiterit, utrarum vis principes vel alterarum scientia vel orationis et bene scribendi laude superaverit.